umisi yena wathi xa ndithuka mna mabaqhubeke bapase bafunde bangafani nam longaziyo nabakuyasa okanye kuyahlwa bona bathi le nto imfutshane namabalabala inomlomo tsolo ingathi ngowenkuku ngathi indununu yenkukhu. So yaphatha njani bebekumane bekubhulisha oko? Bemane benibhulisha oko bethetha into zam zobhala. Isikole ngoku utishala wakho ebeyazi le nto le umazisela utishala wakho? Bebeyazi. Wathini yena utishala? Wafonela umama ngala mini befika bendibhakanyela. Umntanam ngo-2023 ebefunda apha eZisukhanya. Akukhange kube kuhle bazali. Umntanam ungumntana okhula nengxakanayo ye-disability. Kodwa ke isikolo esi siyayazi yonke lonto le ngoba njengoba befunda nje eSokezi Primary unephepha endandisuka nazo primary ndaza nazo ngoba ugqirha wayechaza into enjalo wathetha ne-primary efunda kuyo before. So nangikwazi ungena apha ke ngondizile kwimisi ezike-SGB ndahlala nazo phantsi zathi ziyamamkela umntana. Into endivise kabuhlungu ke ngoku ngo-2023 uthe ka umntana efunda ugrade 10 kwesi sikolo kwafika imisi eklasini afunda kuyo le misi ayimfundisi nomfundisa. Qha xa ndiqonda ke inoba ichomi yemisi emfundisa le subject yayoncoma abantwana abapasilileyo kakhulu kulo subject ithile kodwa lo misi akafundisi le class and lo misi zange wamfundisa total lo mntana wam. Wancoma abantwana abapasilileyo uthe ka bancomayo wathi benze kakuhle bangafani nonomtha lo uDom umuncu ungayazi noba kuyasa noba kuyahlanwa apha esikolweni. Indikhathazile ke kakhulu lonto khandive kamandi. Umntana ndifike endlini engekho right lila ndambuza wandichazela into enjena ndazama ukuthatha amanyathelo ndizodibana noprincipal walapha esikolweni. Sibekele idate uprincipal notata umntana siyifamily nomisi wabizwa namangqina abizwa. Umisi ube ngumuntu ocela uxolo ngokusiyohlala phansi noprincipal oqala umuntu ocela uxolo samka ke ku right. But into endiphinda ndivisa kabuhlungu umisi ngongomso uphinde waye eklasini kwabantwana bebancoma bahlebezela wakhuza omnye umntana uxela unomthalo lona hayi miss wathi ke ngomntana lona usoziphinde unwaba apha esikolweni. Ucele umisi wena kubazali bakho soziphinde unwaba apha esikolweni. Emva koko abantwana ke baye bambetha umntana bampakanyela esikolweni bambetha umntana esikolweni. Uthe emva koba ke ngonqondo izolo mosele bende xoxa no principal waxolisa umisi namhlanje ngokwenzeka ndiqonda ba no makhe ndibheke ka department. Naka department oko ke ndiye nayo kwathiwa ka department makahlala endlini uthuba loba ebetho nobetho lo mntana esikolweni ngoba kukho libetho lakhe ndide ndafuna na class teacher wathi mzala ndiyazi ba mandenze kanjani ndifika abantwana bepakanyela umntana apha esikolweni and ke ngoba yam overpower baninzi. Ndaya ka department wathi umntana makahlala endlini kube ebhulisha mhlawumbe angacinga into wrong so bazawufonela social worker yaka department uba makaphindele esikolweni. Fonile ke yathi makeze esikolweni umntana weze esikolweni nangokazileyo baqhubeleka abantwana bembetha umntana enyameni. Ngokuthi bembetha abantwana ndaphinda ndaza ku principal ndingumzali kaNomtha wathi ndiyakwazi ke ngokuzothini khanga ndinde ndithethe wavula icango wathi ucela ndimphumele eofisini yakhe. Ndabuza ke ngoku principal ngaba ndirongophi ngoba kalo principal bendizile kuwe ndayixela indaba kamisi sayihlalela umisi wacela uxolo kodwa ngokumisi wenze ngaphezulu wathi ndimzali ngicela undiphumele soqhubele kuya ku department luvela kuye busoye kuye. Ndiphumile ke nalapho ndabheka epolice station ndafika ndayicela into ayinje nalapho andikufumenanga ubulungiswa. Umntana uphumile esikolweni ngafundayo uhambe icela ukubhala eziprimary ngenxa yeba kaloku uyabethwa esikolweni. Department andibafunela umntana isikolo into ezindivisa kabuhlungu uyofakwe home yamaxhegwazana eseback eprominate. Ngecase libenzama kuba ndiqonda bandiva kabuhlungu ku principal ndigqothile ofisini yakhe ndiqombe umntana ndifuna ukuthi afumane ubulungiswa akubanga khonto right nakulo police station usuka basaye ePhilippi court kafumanza even icase leyo icinyiwe engakhanga ngene umntana yoxoxa. Nalapho sizamile uyilandelela ude kube namhlanje bandisekulo case namhlanje bana ngondisuke efedzeka kulo case alomntana akukho nto right bazali kodwa andizukwazi ukuchuba yonke into leba iloku inde yonke lento kodwa ubulungiswa andibufumana andinathemba lanto umntanam akukho nto into umisi yena uthe sawuyazi ingxaki yakhe wenza ngayo into ohlekisa esikolweni. Lo principal wandenzela even yena emva kuba ndiyokuvula icase njengoba ndiye police station nje ndoxela into enziwe ngumisi principal wanenzela imessage ethi masilindele imivuka kwela khaya njengoba mina ndivulele umisi Gqokoma icase njengoba ehlumeze umntana masilindele imivuka kwela khaya. Icase ndiva ngathi ukuthiwa icinyiwe. Hayi ibicinyiwe ayicinywanga ngoku iyacinywa ePhilippi court ngala 2023.
So emva kuba siye phaa ke ngoku lamthuthisi kodwa masize kumastishi apha yahlala unyaka wonke kodwa ke isibhedlele sindizamile undincedisa i-Red Cross ne-Grooterschuur ngoba iphinde yaqalela ngoku yavuka kutsha njengoba suka pha nje namhlanje sukoxoxa ecourt yayisePhilip kodwa ke ngoku ibiseyitshintshiwe yabheka eFezeka imiselwe i-10 and ke ngoku andiva kamnandi kuyo yonke le kuba even abacupha lapha eSamora basukile apha eSamora umntana Mosi bayayazi ukuthi thina into yakhe bawuthatha istatement esitsha engesiso esiya sasithathwe ngokuyana sasikhona nathi kwakwenzekile esiya sasicike kwakucinga ikhwesi nje into exela basisekho ndawutsho kanjalo ngoba basuke apha eSamora bamiyele esikolweni apha afunda khona ePhilip bayomthatha istatement khona apha kuba akhanga bamnika noma makafunda uba into kanye mhlamba bathi into ithini na bayasibhala esi statement saba lelihlobo bafuna ngaso xa nalapho ndizidini ndobuza kubacuphi banindishiya njani apha eSamora niyothatha istatement esikolweni kodwa namdlala apha eSamora poshini lapha eSamora uthe kumcuphi wecase lo wathi siyamnyela usifisa ukuthi sizomnyela because kudala icase iphathwa ngabecuphi sikhalaza so siyamnyela ngoku asiva kamandi sicela ubulungiswa cause ke kudala sihamba kwindawo asiphumeli indawo akukho nto isincedakala kuyo ngapha koko siyancwina qha